Hello, welcome back to my YouTube channel, Owe Kimi Production. Lasi pini la neli channel along subscribe kre atum do-an sitame neliphan kanghon pen nang subscribe pidun iktha. Lapen la ne video heihui sitame nang share pi iktha. Kelang me-o ke ave neli along ke sitame isi hini vet sitame neliphan kanghon nangpajirdun iktha. Lasi pini lethot sitame neli nanglitum aphan isi a-video nangpaklangji do. Si labangso video ke prekjak ason. Prekjak ason kopima pulo tangte ilitum Karbi Anglong arlo sitame penang an adim ke keplang dolo mate kadevelop kachingthur dolo. Lapen ilitum theklonglo dak Diphu sitame ladak isi Karbi Anglong pensi headquarter ason lo. Si ladak ke plang-olo, gari motor punon sitame adon tin sitame bhar bhar gari motor sitame chenam unlo. Lapen ke ahem sitame building building sitame chikim unlo. Komane atum ke pas tala, mane atum ke tin tala, mane atum ke 10 tala kekim abang ta do tahai lo mene. Sitame ilitum la-an Karbi Anglong along asapso vet apirthe sitame, asapso vet a-district chot sitame ilitum la-an sitame kachingthur thepin lapen kedukpik kadevelop avepin adim dolang. Lasi ilitum langdam sinang lake konat ma pulo tangte ilitum Nilip ahavar along Tarapung lapen Borpung pu halabangso ahavar sitame kachingthur kave, develop kave lapen keduk thektik halabangso arong along sitame isi lo. Si halabangso arong along ko-ansi keduk ma, ko-ansi kachingthur ma, ilitum langdam sinang. Lasi non ilitum halabangso arong along kopuson ma akesung alamthe ilitum langdamlo pulote ilitum chinipo. Apotsi to tangte ilitum labangso video le ilitum langdam iklonang. Konat pen lo ho nangli ke? Jo, Dolamara pen ti ho. O, konat ne pale-iji ke? Neli ha Saitaro arong ansi pale-iji pu. O, Saitaro arong ke komat arong lo ne? Taro arong. Taro arong mane konat lo Taro arong ke? Tarapung. O, Tarapung Saitaro arong. O, kochohon lo nangli ke, ana kahiji mimi pi asik le nangchikup lut ke? Hiji mimi asik sitame nangchikup ik nangkoklo, mane kevan ahubidha ave, gari motor ave. Amatsi neli ke kechevan ke chevan nangkokji, bang government pen nangpidetlo. Anke kevan ahubidha avedet amatsi kup pelut pela seta van nangkoklo. Akimi langle ma pu amatsi neli ta kevan ahubidha lapu bang asap aram muchot amatsi nangli chikup ik chek ma van ikdet lapulo. O, te lapu ikloksi ho Dolamara pen dak Tarapung an Saitaro arong methang ahem anta lapusi kachevan iklo he? Lapulo, neli ke. O, Dolamara pen ladak Tarapung an ko-an kilometer iklang nangli keng pen kevang ik ke? Helo ikvik 30, o, 47 kilometer le dobom. O, lapu up and down a, mane lapu sunsun arlulu lapusi kevang iklo he? Lapulo. O, ladak Tarapung pen ha Dolamara an ke thangnat avarsai ta avelo he gari motor ke? Avelo, ningkre seksek do, la-an avelo ke non ke la gari pini le nangthap ikdun nang ta la. So ahormu ke ekdom kechiri nang-op ahormu saide pina amatsi neli ke lapusi van ronglo. Ke gari ta phodunde. Ningkre seksek an vetji. Kai amat ke gari ave. Amat lapusi akimi lang apot pu ma hem chikup lut lapulo ti jo. O. Nanglitum ke lapu loksi la ko-an ne aningkan ningkan seta lapusi dobom dambom lason lo mante? Lapuson lo, la kenangji government pen nangkeron ahormu seta hem punon, kachipatu ahem punon seta lapu keparphang un te unlo, kanghor la-an avelo. Oh, ante keso ke-un-e ke ladak ke kosonson tong nanglitum ke kachelanglo ne, ladak tebok het ke ladak nanglitum adung arai ke PHC mate sub center, medical, lahai school, college pirthe ke lahai ke avelo ke. Ladak ke thangta avelo. Oh, kosonsi ante nanglitum ke keso kachelang dam ke Dolamara ahavar tongponlo ma, Chokihola ma, Langlokso tongponlo ma, konat apirthe si nanglitum keso pini ta kachelang langlo? Keso ke-un-e ta nelitum ke lapusi ponbomlo. Mane gari ke, gari motor ke ahubidha avedetlo, lake charcho pon nangpo, keba pon nangpo, karbak pon nangpo, along along pen lapusonsi nelitum ke ponbom lapulo jo. Oh, nanglitum ke ante Nilip ahomosti lo ma, mate Duarbagori abang lo? Nelitum ke Nilip. Oh, homosti ke. Nilip ahomosti si parlo dun ke di. Ante Nilip ahomosti pen ke MAC, CEM, MP, MLA, sar atum anta nanghumrilo ma ladak ke? Ladak ke di to adim ke nanghumri ke pen la. Oh. Ante nanglitum ke non la MAC sar atum aphan, CEM atum aphan, MP, la council keja akethe atum aphan ke nanglitum ke kopilo non kepudunji ke, mane nelitum adim aphan kopine akerap kehangji ason lason kamatha do-ik ma? Do-ik tema, nelitum ke rong pen ke non jo kepu para lila, non jo la heji meme ahormu pu setame non ke neli ke akimi la apot si chikubi lut la pulo he jo. Seta bang sorkar pen nangpidetlo, anke van nangkok. Setame nelitum ladak Tarapung ahavar akar-i ke nelitum ke lahai latrine aphanta ri-e, hem rit aphanta ri-e, la min akar-i ke akenangsot ke nelitum ke la tovar henlo. Tovar jongsi meksenlo pulote anke la henlo nelitum akemang ba ning kehang sarpi sarpo aklimang phar atum ta aning kethe ke la an henlo. Oh, lasi nanglitum abang ke la tovar abang nangpi nangpo, ajat asorkar le vang setame tovar abang nanglang nangpo la iklo he. Oh, lapulo. Oh. Ajat asorkar le nanglang pu setame la tovar jongsi nangpidet asorkar lo pute alangliphansi ning kethe lapu ajat jo nelitum abang ke. Oh, to, to, to. Lalo, lasi nanglitum pen kipuji ke la sorkar atum aphan ke la non, kemane, BJP sorkar, non ruling sorkar lo, latum aphan setame lalo he, nanglitum abang ke akenang-ikji abang ke lasi. Laso aputhak ke kopine kepudunji ako dothulang ma nangli ahin pen? Neli ahin pen ke avelo, mane la sorkar atum aphan abang ke la BJP sorkar punonji, sorkar pu setame non kedobom ke ruling ke BJP sorkar henlo. Tame la BJP sorkar ta neli akematha dam abang ke non tovar nangpiji pusi alanglitum pachethanglo. Lasi laso atovar jongsi nangpi non la election si aphrang aphrang jongsi tovar jongsi ekdom nangpaphur alo nangpadojot ra Tarapung nangpaplengsot pulote alanglitum aphansi, kebi kethe atum aphan punon, sarpi sarpo atum aphan punon setame nelitum ke alangliphansi la vote kepajokpetpo pu ajatsi neli ning kehanglo. Oh, to, to. La mane la ajat sorkar non la poriborton asorkar non ako kaprek asorkar le vang setame la tovar jongsi nangchechak pen nangpaplengpi pulote lasi nanglitum adim pen abang ke vote abang ke pipo pu ajat le he. La pu ajat lo. Non amat ke ajat asorkar setame la tovar abangsi nanglangpi nangpo. Oh. To, to. Te nangli ahin pen kopine, nanglitum Tarapung arat atum akar-i akenang kopine ason do-iklang ma? Nanglitum akesung keboi angbong pen. Nelitum akesung akeboi abang ke avelo, mane ladak inglong ahavar akesung nai alam abang ke mo pen ilitum chethanlo la tovar jongsi nangpilo pulote, tovar jongsi dolo pulote ji akesung setame ladaksi akejoi do-ipo, keso ke-un-e pen danglok lapen kecho move kejun move pen danglok setame government pen nangrap asik ason ahormu ason amung an setame isi akejoi dopo la tovar jongsi longlote lasonsi neli ke mathalo. Lasi la tovar mo tovar aphan abangsi non ke kar-i ke la-anlo. Chok-iklo ante. Ani hen. Lasi lahelo a-video abang ke nanglitum ta theklonglo. Lasi halabangso arong along lapu-an lo kedo Ingti Karasing Menthu kachonam damji aphan anta hem pen meter 30 anta kehelo dam nangji. La-an-e te menthu ejon aphan anta ilitum kachonamji lapen kerosene asapso ningve chothor chom nang aphan anta hala an dam tik ke ilitum long athai ave, lapu-an ketuklo. Lasi ilitum chethan damlo pulo tangte lapen matha damlo pulote ning duk meme alam binong. Pima pulo tangte ilitum aphan abatai batai election punon, apor tin mate aphong tin sitame halabangso arong along atum seta election pen sitame klemdunlo lapen ke kesung keboi alam sitame chethandunlo lapen ke aphong tin a-election sitame arleng kethe atum aphan sitame pahaidunlo. Bonsitame alanglitum alam chak abang alanglitum chitingnedet asonlo. Si chitingnedet ajoksi nonpu an tame halabangso pirthe along, halabangso arong along ke nonpu an ta aphrang atengsi dobomlo. Lasi ilitum labangso arong along pen hospital kave, tovar kave, bajar kave, lahaihui hithi kulat anta kemesen hithi kulat ave. Lapen hospital kave ajok penang an atum ke halabangso adim along mat kithi lapuson ta dolo. Lapen tovar kave ajok gari motor kedam un-e kecheleng un-e pen ajok ke penang an atum kesung kachetong nangdunlo. Si nanglitum jongsi labangso video aphan kanghon pi ingtungduk pulo tangte neli channel mate neli channel along nang subscribe kre atum an sitame subscribe tha. Lapen ke labangso video sitame kanghon pen nang share pi tha. Lapen ansose halabangso arong along sitame kapachingthurji aphan labangso video sitame pachethang nang. To tangte pini a-video ke la-ansi kangtonlo. Nanglitum tame dome thakme, neli sitame nanglitum aphan kaike apor sitame hirjume nangpilo. Neliphan sitame ansose neli tame aphrang kedun thekji aphan hirjume nangpidun ik tha. To tangte dome thakme, kurvangthu.